Өтөкеһенен сахасыра информационнай бери күнү түмүктүр тахарытын быһа бериге көрөгөт. Студияга Татьяна Филиппова лебин бүгүнгү бериге. Сахасыра юрутуну муларыга анал техниканы ыларгары сүйүзгө хон миллион тирлыга. Үбүлэйин уху келини сайынларыга тубламут тосколтон ананыга. Намтастағыр федеральный резерветтен эби быхатчылар келділер. Улахан кемталақ тарелер көмелерінен уоту бақсылыр. Аңала сөйдейгер үз бахар күтталы соғыр, самай чугас ағыз километрі дейтчік дастар. Бахар қоғыстыр бұтсастағы Джон Чөлігер түйірі курсын ағылар. Юэхэ білуге қарбақ жеттен улық доқтыры көхірі тосқылынан тас күку уопсайджи жәндейіға. Сахасыра юрутуну муларыга ырахан уюктах техниканы ларгар сүйүз бөгөн миллион тырылыга. Үбүлэйин уху келини сайыннарыга тугуланмыт сударыстванай тосколтон ананыга. Бу тугунан элдерган инстаграм ситимигер бейтин страницатыгар ихтиндерде. Айсен Николаев Россия президентинин уху келинге постоянный болумочулар бресте бителе Юрий Трутнев салаян ыппыт муньягар кытынна. Итенне уху келинге ыксаллар быхы майгы содулун туратыга брабытылстыба хамыгетин муньягын төмүгүн билгиндерде. Илдерхан Өсеот Игар Юрий Трутневка көтөк пүтетейте өйіннен моджу техниканы чолан дыты хэттуан 5 трактордары ыларга 102 миллион ананна. Манысерге нехилейнеға он экономикаға айылға содулын ачатыға ойур отуттан оғыстарбыт жоңы көмілі хүйге инфраструктураны шөлігер түйіріге кекке жағалы Юрий Трутнев берді. Сахасыра эби үбүнен онна бахардары кыттоох суууга анал техниканын качылдыытын федеральный тахамга Госдума депутата Галина Данчикова үлелехе сылжар. Кини тустаах үле сыллата барарын быйыл күүске тихиктеякты кыйтылдыбытын белетир. Республика бахалыгын кыттыкса үлелехен субъекттер иккердаларгар субвенцияны үллери ниматын уларытыыга этийлери килдердилер. Госдума тустаах комитетин дойду барбытылстыбатын онна айылга министерствебетин кытта бирге үлени ыттылар. Ол түмүгер эрде суох саңа берадиги бигер кеттилер. Билигин республикага юр бахардарынан балыгыня устук билингите 174 бахар 4 миллион тыгынча кереңе газ ирисете. 16 уахетте оройон 16 бахар хаптатарга турулаһаллар. Онтон уонун төгүрүттүлөр. Намга горнайга усалданга кебейге таттага томпого чурапчыга онна үэхэ билүгэ нехиленелек буннартан 5 километр тейчи 13 бахар майар. Манысерге хаңалас үэдейгер быхы майгы устук. Балыгыняны контролуулар ордук аттылар сунтардар бир кеге курдук коммуналдык үлөлүлөрдөн кеңеге брифинг эттилер. Төсүрүн куттал өскөтө өдөйнө хелигер бу хаңала сууга Ириней Олег Владимировичтин дополнительный мерелери турулуштуу тонна кепсеттибиз холовор гусеничтен техника турулушта техника но рик аптадортан оперативно ыламыт блин тралынан едегге дехпит он Биробиджандан келегдер Еврейский автономный округтан келегдер десантниктер бут үлетин ухатарга ден манна дополнительный мер договор төсөхпит он Олег Валерьевич общественный добровольческий штабтан көрдөгү килдерде Ольга Григорьева координатор бюмбар болан добровольческий штабтан дополнительный мобилизованный добровольцтер итергеме белемиттети. Хаңала сүйдейгер 10 хетте кихи баға түнен бахарға тағыста, өссе 2 кихи ти тары нехилегер барда. Санатар боллақа өдей нехилегер 3 бахар тенгенен кутталы соғыр. Самай чугас ағыз километр тейт чығдыстар. Доброволецтары тағыға Покровскайдағы транспорт релтететтен автобуху көрбіттер. Оту кытарық соғыға Покровскай корат, Джокускай, ой, төхтір олақтықтыры күйіс болалар. Өдейтен түрітті әқтер ағынан, барудуктанан көмелігілдер. Бәм студиямын туым өрбілдерім отырар. Анна туық партта хақайры ұмай тұрарын көрім мен бұл көмеле барахын жамын. Тұн мен бәм опыта оқпын, бұл бастығын барахын жамын. Лаппақы ұлымды, тұн администрация абырудуыне бербіде. Онына алып таңастар бұтын. Менің бұл туық бейін нехеліктен жыр отыр жылар. Фанасев Милан, онына Яковлев Панеден, бары бейш кола ермеппет, бейін кетер әппет, онына Тон үйін бәйіт мұстамыт бұл барар жауыт.
Чукускайга Уотумуларига Камелехе Россиек Салах Бухига Майгига Министерстве Беттин Ногинскай Дары Кинин Специалистеры Кетен Келлер. Ан Хеттуан Тюцем Лютанал Тариллер Сюз Бухачина Алла. Байестер Ордук Устук Балагене Лах Сирдерге. Камелехе Тюрдю Нагас Бухачи Семелютен Тюхетта Намулухугар Барбута. Бүгіне сөтула бүгір кенеттен әбі сүйіз кейлер бөлің келері көтілілер. Санаттаққа оту күтті тұрулағыға президент Владимир Путин сұрдағынан әбі күйіз көмек әлі. Самая главная задача, конечно, у прибывающих, как и у нас, это защита населенных пунктов от возможного перехода лесных пожаров. Поэтому в этих целях будет осуществляться помощь населению в расширении и обустройстве минерализованных полос, в защите различного рода территорий, очистке территории от сгораемых предметов. И, конечно же, уже если понадобится, сами действия по тушению возникающих пожаров. Ребята профессионалы, опытные, поэтому надеюсь, что жители республики, как и все мы, на них можем рассчитывать и вправе это делать. Бүгәтчілер жүкүскеге келеді намыңы көмеге бардылар. Тастаққа балығыне Синбиртің ағыннақ от нәхелектен 5 километр тейтші тұрар. Бұ инен әғі күннерге тастақ ойырын отын ұмыруруға байыннай техникалар келбіттері. Модын күсті ғулыхан кымтылақ тірілері үсті метрі еннәқ сірі қорутан үлелі сылжалар. Онтон бүгін намулу ғығар федеральный резерветтен әбі түрден ағыз кейкелі. Кенелер бахар тастаққа кербетін тұғығар сыралағы ұқтыра. Уот нәхелеге қарайдағына жану бұғыр сұрықтақтар. Байынайдыр онны 9 күнілі лектері. Туғы бар тұттар малларын, ұтуяр таңыстарын 5 күнне қойуелерін үлде сылжалар. Горный Лугар, Ойур Бахара, Мархан Урегар Туран, Берджигестехтен, Ускес Курдучуга Хабат. Букин Нергене Хелек Олохтор, Джахалтатен Бахары Тинан, Берджигестех Тула, Бахару Тохтотор, Эргир Балаха Онгуллар. Ускетюни Ники Бхиллар, Кетиттере Уон Метере Боллана, Билигин Ону Бихонтан, Тахса Метере Кенгетеллер. Санатар Боллаха, Берджигестех Толору Эргирге, Хюрбекки Биристахуннах, Эргир Балаха Онгуллунада. Менің қаңала сұлуғығыр барыта үз бахар тұрбұтыттан иккетін ұмыр ордулар, тарағай нәхелегер 304 ғайын нәқсірге, онна мәлджақсы нәхелегер 100 ғаға тұрбұты оты түгірген тоқтаттылар. Білігін батыра нәхелегер бар ұлақан бахарға бар күйі ұраллар. Сехілі келер сюжетка. Менің самай ұлықан бахарынан чүрәпчеттен кербет от болар, білеген бахар ене үсті хынчаттан тақса ғасерге тие, тенейді. Әргенне құчастығар от 2 километр чүгі ғысыл жыбытын тоқтаттылар, от 2 ұлықан салатыттан бердері нұрағанаға, бері өлече оны мауырық деке талағаларын қайылар. Құштапы тұлда түйе дейтті. Ровны ол біне бар біт. Олым, то жобарды даны ол құштақты ол біне. Kena tu terasa tu baru boleh aja. Berkuah jadi ni orang ni kan, tapi bahar tu hangat tu. Kalau membayar tu mesti selat tu ni le. Kau puput. Allah tu tu kurang kau kita. Karena tu baru hepi soh. Ono tu waktu anu Allah tu. Iki cakap Allah tu. Tak kau tu orang ini kena mesti ni kena. Karena apa tu kena. Ойыр бахары сіз тұйыға тұрар болан ұстықтары өскетер, байыстар ұғын ұсталақ сірі саты сылжан түйіндері күністері бахару тары оқсуғалар. Ұғат әргімтеті барылан ағынан 4-10 тақса километр сірге тарғамыд. Нәтті ғыс бұты ұс сұлым өлелігдер, оннатын бұ шамту тұрақтыр бұ бәға кәлі, спецтранс Дәті тұрақтырдар, үш тұрақтыр бар. Бүгін өші табаға бағарыттан бір специализированы тұн үші өйк құлықтақ тұрақтыр кәлеға. Тұл қайысқытын қоту барар оту қайыға, екут лес ресурс тәрілті ойыр бағарын ұмыларыға опытта құләхеттері ұтары оту ұйтанлар тоқтаталлар. Қырқыраланы ғорабыд. Ата мәні ұмата-мата бара тұрдаға, кен көрбәтті, жөндір ғаяқтар.
Олин кота калынча. Мен уята сүйөн такаман искралар браттым мен. Воту каян контроллаһың албакке хинады болан улус нехелектриттен жукуска кураттан бахары боксуга бөлөктөр комулдан күннете келе тураллар. Нехелек улус октоктора тора турбакка улустагы сухал көмө ыстабын өңү ахынын үйөлүнөн малынан салынган көмөнү оңоро тураллар. Улукта жалта бастан келелер. Ондан келген регистрация баралар, анда по технике безопасности инструктаж баралар. Ол инструктаж баран бейманы араттан береби, тошкаларынан араттан береби. Бүгүнгү күнгө баатыры нехелегер турар улакан баарга бары күйүү уран туран үлелилер. Бүгүнгөттен тарагай нехелегиттен техникалар көмөгө тагыстылар. Вячеслав Санников, Маяхан Алас, Баатыра. Вехебилю улухун далыр нехелегер атыржақын 200 күніттен ұйылы сытар күрікей нехелегін. Чапаев участыгар тақсыбыт ойур бахара тұйылычымы үрегінен күйен далыр нехелегін сирегер сабардан 4 километр тейтчі жүгі хысыртта. Олықтоқтор тұта турыннан нехелекке бар техниканы хумуен 5 бергеді ғарақсан минерализованнай балаға аспыттара. Ол кенне ұрыоннағы авиалы сақыраны өләхеттері ұтары уатытан манылар ол күрдің күйняқы арбаңда сирдерегер минерализованнай балағаны уат торабатын ден жүгірістіба олықтыныр. Устық кемге трудовой участок мейік оңқой маңас нехелектеріттен жону техниканы мобилизациялан уат боқсулынна. Оны серген нехелек жақталлара бағарға сылжар өләхеттерге күннете асастан көме терек болулар. Ағайы қонуқтаға та жүкускайттан 15 үсті жон көмеға келбіде. Етенне бір дойдулақтыра әмекелен бағары ұмыр оралар. Бұл деревнеттен 4 километрге келен тоқтау бұта, уат. Онын там бұхан білеген оның тұтағыта бұт. Ол кәнеттен ұлақан бәттәк. Онында бірінден күра биохометрді күдік перекет таққа ке бұта. Үз қонуқтаға та ол кәнеттен балахынья бұт. Онтан ары стабилінай, ете туақ паласа бұтын тұтан барам бұт сұта бұт. Онтан көмелті жүгай. Көмелті ұнартан үйестен дағаны кәлі тұрар, ғанна маннағы ұлықтоқ бігі бәйбітті жоңмұд. Атын нәхелектерден құлабыра тамылақан, оңқой, мейік нәхелектері ұлық үшіғой көмелтіні оңырдылар. Білігін таттыл ұғығыр үс ойыр бахар омайыр, ұстатта байыға қаралдан бүхелектерін көміскүр сылтан мағы кәрделілер, онна минерализованнай балғаның оролылар. Барабыл бүхелегін онна дакку ұшастығын тоқтабыла суық кетілілер. Оттан ұтық көлге құттал суғыра ұғар абат. Местетігер бір іделі ақтыр бітсілжан білістілер. Бәғәһә буошаға үрәғәттән амалыр артыққа жел сүрбәттән тақсаметерек әтеттәяқ солоғын оңғылуынна, уат минерализованай балағанын өңөлі сұспытын үләхеттер сабат үйән тұта ұмулларан істелер. Бүгін сар сырда түн үрләбі жұны сол бұярға сүйістен тақса кейі қомуллан барда. Күнә кейбәді таққар, бағалағын әр бәғі күйісін тақ Өтшөті көбідің ари қарықтыр үлі түміктен еді. Бұл анаммыт үлі ұталып баққа оңғылылар, бір бастығынан ранистарға ұу құтталылар, ұтары ұот ұтылатын кәнне балаға ұстын қараулға тарғастылар. Анатақ түйеқ қарбалақтыр сол келеді. Бұл тақсаны ұттаған бара тұрар, мен ұтары ұттаған бара тұрар. Бұл оңна Россия президентінің ғаранын бұд хүбет өт ұрылуым ранистар бұн түңгенден тұрабын. Оны бәғатын еңкө сылды бұд, ол еңкө сылдар ұты харға бұтын бәлімден әді бұд. Бұ кәмге бәхөлікке керен ардар әме күсті әқуляға сылжалдар. Кәнчәрі ұхуян кухнята бұстала суақ асастынан сып сылас. Бүгінгі жүгірнайдар кәнчәрі ұхуян оны пенсионный управление лөхеттері бары ирдебілі тұтуған маскалақ, бірчәккілік күніскі халығы бәлемнелілер. Kim dağına ұтары hangarbat, kim dağ kastabat. Конечно, левет әлбәқынан баран хембе тұрсамыд. Бәбе өте кеме қайда құдобнайынан тұрсамыд. Бүгін, например, бары алтта кейгі левет. Үз кейгі білен хеджар, онында бір часқа десе үз кейгі леға. Онлық механавар тәріптелі бары көскілілі хеджарлар. Бүгін үттен чешіма қарбалақ шымнайы сібейхін чүлігер түйерер үлелер сағаланнылар. Уат линията бахарғы бұлжанан бұ бүхелектер атыржақ енағыз күн үттен дизелінен станцияттан уаттыналар. Параскове Татаринова, Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидение, Татта.
Сухал көме әмі томо қараққа көтулылар қапыла. Этеннің гуманитарный көме таттылуғын барабыл бөхөлеген ұлықты оқтырғар, оны волонтердар ғананар. Гуманитарный көмені қарағы әмтер балыға келіктейбін, оны профсоюғын атыттан клабынай біраз Иван Луцкан ұлыз бағылғар тұттарда. Маны тенге баяғы балығадығар офтальмонықлық бірастыр мобильный бірігеделер өлелер. Әмчеттер таттаға баға өттінен бағары бақсор жоңға нәлейінеға көмелі өлдер. Отын қарақ балығадың клабынай бірағы Иван Луцкан таттылуғын бағылыға Михаил Сорова кітті салғы дұрубия салатын сайынлары олығығар қарағам тәхін туғынан ұрыттылар. Намылуғын территориятығар 5 ойыру майар, тастақ, салбан, көбекен, фрунзен әлектерін чугастағы тыялары уаққа бұлжанан әрелерінен улусқа сухал марафону ұттылар. Афанасий Шестаков атынан нұрот айымнетін жетігер, ендігер, үйтуе саналақ, жон тухалақ, малы салы, бородуқтаны ыра суыны үйбе қарчына алылар. Тәриячілер білеті әбіттерінен намылуғыттан тақсыбыт білдер, көстер, сурналыстар, блогердар, марафон кемігер ұ қарчынан 206-10 тыхынша сол көбайы бербіттер. Кирбит қарчынан бахару тары оқсуға сылдер жоңға анан, әм, том, гөрючей, онада тынылықтыра. Ирыхан кем бүрюке әбіт кемігер жон санаатын бөргөтер патриотической ырылар ылланылар. Төхеді ұстықтары көрістелер бастың жоңнақ, чулу үтчаттақ, тахарылақ, үлелек, намнар, түмсүлектерін көрдірділер. Ге улус бутугар бу маннык бу амал акцияны тарийен бу беги тарийеннер оңорон бияка хүдө алган төн күч сени бедилер мобилизация күн айы боло турар анан налис костка бүгүн эмети бир лохан группа тарийен группа тарийен албан баһар күнү дебатлар аны табары төн кимүлөк болом мут бары бигге улак бутна антан погода вот онтан чөйдүк туран бир даана антан баһар күнү хиҗо жүрөт бары төн чөйлөктүк осус так бутна бу баһар кыйык Отон нам тастағыттан сүрбе хетті ғос основай бор сыйнялан оны чәбдігері кенігер келлі. Манна бахарғы ғостар бұт нәхелектерден сүй соту тоғыны ғылар бұланнылар. Аспыт күн ғорнай ұлуғытта мұсты бұттыра. Үләхеттер әтелдерінен оғылыр көхті өқтір, түмсі үләхтер, кенілерген аншылүгер түхірер программаны чәбдігердер жарғы тәриелдер. Мұсты бұт оға аймағы күнге бесті хаталлар, әбей үйрек курстарын аралжытар тәрәхіні ғыдалар. Бияка холобра анга 3D моделирование, видеоблогинг, девика курдика хайскалар балдар, Антон урте английский язык, омуктала музыка, он на правила дорожного движения ден. Доктор занятия лар дихада урухтар булалар оларга. Психологически үле тавалар. Олар кэтэ үле лэхэн, олару настроение ларын кэтэ гоэн, хаян бул сайнара чөйдик адардынар кэна үле бит болар. Горнай бескүлгер бахар содулуттан кыхалгага кыхайтар бытсаастаг жон республика тәгы бетерәннәр онлайн белгиттер кинергер кирен чөлүгер төһери курсуна аллар. Билингите хәтте кейсетар аны өссө бир бөлөк келега. Медиктер телеринен кыржагастар бир бастыкынан уйулга үрэктэгэн көмөтүн аллар. Онтон дробияларын тургунан арас эмтенеге сылжаллар. Тыңалларын үлете хаян мәттен билеген тыналларга тынар органнара эмсагалан жылдар бандык рехтар астаном холобра немене дыхательный гимнастика кине основаларга үрөтөбүт хайдак тынарга онны болла саляны комната келдер мекенлер тыннары бут ингаляцияга астаном билеген психологический көмө бастыгы турар ол кенеттен процедуралар Онтон аммал уғығар білінгі тұрғынан қоруына жағынан отүттүйет кейі ғылжыбыты білдер, онтон алтата оғы. Бүгінгі тұрғынан балығаға сәтті кейсітар, мантан бір кейі ғырған тұрғытақ. Онтон жетігер хүрбе хетті кейімтенер, мантан алтата оғы, икеті алтуынуттан үйәс астақ кейі. Улуске кәннікіне делеға вакцинаны ғылы білдел бәбіте білетенне, брастыр тәлдерінен бұғы ғылбыттар ғырыны чепчекетік ахараллар, ғылжыр түгеннергер балығаға сыппаққа, жәлергер олырын әмтенелдер. Блин, вакцинация аммалықты ақтыра бұдан шөйдік ұланырылдыр. Түргеттен егер тоғы деді қыны бәлірін-бәлірін көліндір арай вакцинацияға дәверейден әрелдір. Олы бұр чәпшекетек ағарден көліндір. Олы бұр аспетін деле хүйтбе әтті кейі кәлер болғаны, бұл білінгі кемге бейін төтті кейі күнге кәлер. Енді гінен бейі блин 2 пункт әрен әрәбіт, хасыңаттан. Гам ковид вак келихтах хүтбе доза онны инген 2 стох бутун клубкар явыт 2 пункт
Алдан үлі албан аттақ қорыта ден кен білінейіне лөнсіп, өскөтін етінлік ат бәрелінің федеральный программаға керсен алданға күйі болуысыта оңғылуға. Алдан ұлық тоқтыр уаттақ сериясыларғар әлбәқ қылаттырын келдер біттірі, дойдуға 16 тұхынчат онны көмігі қостуа бұттыра, фронт абаронатығар 5 миллион сылқу байы құмайыны бұттыра, үрбі ағыз келі күнді тағы келдер біттірі, онтан 40-тақ сериге 12 тұхынча алдан қоратын қорсын қоадуат жұна күтті бұта. Коластағын бүтірі 5 қону қалла, онуға трудовой.алдан.ру сайтқа керен, өйі біттен күн опқаны баттыға сөп. Сақа сирен олық тақтыры алдан қораққа көмілі әміт, сақабыт сирен бір бастың қората бұ федеральный программаға керен, үрдің кәрі бәе ләк ұлыған әрі күттілақтарығар анамыт полошет өбін қатшытынылан онны полошет тұттан. Онны алдан қората бәйті тұспа кәлем программалақ хайдықтын тұтуытын тұспа программалақ болытын сетияқтақ біт. Таттылу ғығар архитектура памятниктарын сөргіті жағалтта туғаннақ түмсілер оны меценаттыр көмелерінен 2019 сылақтан көқті-өқті кетілдар. Ан бастықынан Илдірханай Сен Николаев жекергенін көғілі әхнінен өктеті мейлінгсе шөлігір түспіте барта алтабиекке үлі кетілінна. Білген бұлатын ойынскай өремі тосқолата өремінені тұрар. Сегілі келер сюжетка. Мұнхад әлбәлбіт аласқа тұрар оғы бұлатыны өрек білер тұғыр сердәбіт осқола жеті. Берт Сатуры кәменен Сәргек көстіледен ғылжыттары көрсі оға. Тұғынша 906 салылаққа маппайы бұс осқолаған антұттар бұд нұшча жетігер, оғанна сыста тұрар балағанға ұлаққан өремеуін ұтылылар. Маннада ғатынеттәққа үлелі сылдар біргейді бұлырғын ағыз күрілақ мас ұрғаны, Тарашанскай онына Пекарскай балағанларын жүлігер түхер біте. Үдіттен метерің аддағдан түсті, жеуот онтан херге батары түхен, неппаян, самнайын тұр бұта, білейін көддіқіне. Дегдес көне түхер, білі көрірге үйірбі күдік болар. Білейін аны бұғырын тәттері күппаппыз, фанеранан хабылдар. Бейдін әрге махан тәлген, үрдін тәлген мұрамыд, әмәғір бізін пропикалан олар табыд. Онына биполден әрігінке материал бар, ардағы деспәт. Олыны тәлген мұрамыд күдіктігір бұғыр байыда оңғылдан бұрын Кейін нұруаттықар тұхата үйе ұғынынан болбаққа, үйлі үйелеғанын кемненер кәмедінен ден санаттан нұруат сұйатшыта сұрынам олын. Тығынша 977 салылаққа ағас қалыланандығар, нұруат күйінен политическа сылқы түмәлін тәрейбіті. Сүйірбеттен тақса культура архитектура тұтуларын бір сірге түмпіті. Кем кәрді астағын айы тұтулар саңырдыған адиялылар. Дейлі сүгай көріманы историялаға бейікпіт Левидев Виктор Николаевич. Онына бейгі бұспыт салақтытын көғіләхіндерінен, үрімененен, үйеті дөсі жүрттіріктақ, ұғыр. Қопсынан Чүркөқ музейін сүрін объекттірі, нұрот күйінен, еккестен, үрімененен, тілін дейқіп, саңадылдан, үсі хүнкімдерге, үшчәті жәні етеге үлілер объекттір болбақтыры. Бұйыл сұрыным алылауын 115 әйіл автономия 100 сылларын көрсе, музей чақшы да сайдылар топсар. Үләні қамнағы саңалы тәрерге сұрық тұрар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Сонтар Тойбоқойығыр федеральны сол керчігін оңару үгенне, барыты 12 километр ұғыннақ сірге асфальт бүрі үгін ұғырылынна светодиодынай лампалар тұрдылар. Білігін сол кітытынағы бар дүрдары илей күйінен оңырылыр. Барыты хәтті түхіншаттан тақсы блок ұғырылуға. Бұ кенне тұртуарыны плиткалары тәлгектірі. Үлет әтімне әқтік барар, балағыныын үрбе хәттіс күнігер түміктенен арылыды болуға. Тесірін келімнік сайынлары тосқылығыр аспыт сылға қаңалас, нам етені өхә білі ұлыстырыттан үс нәхілек керен білігін арас қайсқылағы үлені ұйтар. Қолы бұр өхә білі ұбылаған нағар балатша үлі баран нәхілек сергәксі бет, оны тағынан бөлекке қарбақ тұтуыттан ұлықты оқтыры көрі программатығыр әме тұту ұйтылар. Балаған нағылығыттан Екатерина Мосова сырдатар. Ақылым.
Тас билетелері мәйлібет семенен сығыран, сақы тұту тәрілті олаттыра үйе бүлі балағаннағыр, уапсай жені тұту оқпыттен тылларын берен бәс айыттан тұрғыралыр. Көңдөен қыстан тағардылар да үрдін бүрген түніктерін ұрталан салғы ерже үлілектірім. Бірігедегі бетоншық идетін иін тағын сатыр, үйе бүлі бәйлерін олаттыра түмсіпіттер. Иннегінан үрдінен анынан қарғы байын болбаққа, бардын тәңнен көндірін тас кирпич Ағыз квартиралақ тұту балағаннаққа әрге жеттен жаны көрі тосқолынан селеге сетекте ақ болағына, ұшталыр оны специалистер сотору малағын сандалдын терейіктер. Керешені Василиева қоп күрдің бір қосты ақ квартиратығар малын ағалтыран мебелін тұруыра сылдар. Мас жені хелекке бастықынан толыру қатшылығылақ әбіт. Әтергеділі кейрен олар деққа айлақ. Бағартан сирақте ақ болу қытары ұшуаттан мұд. Керечені бұбалағаннаққа күн сирен көрін, үйеріған бүтерен дөйдетігір үйіс сылын, оғылыру ұрғуйға такайар. Үйерақ жылы арылларын көрсе, саңа желемете үйері болаған. Нәші ұлғыма ваннала, ракевені, үйтсуы ракевініла, унитасын тұспа тұрар, ваннатта, ұнто еме удобный курдук. А соседтерым маған бітер жану, коллегам алыр жинен, бұны мейті коллегам керіқтақ, өз қола бі көрілейбет. Керечені біргілелер ұйачыда Сасқылан Гаврилева әтенгі болылар үйіс оғыты саңа квартираға чағарығы. Білген әме малларын салларын сағылылар, түгі әбі кергетері тұра олыра тұрымнулар. Жебі тұтты мас жеб олан үшігей, таас құрдық бол батақ қаддар амандық. Салгын оңнюрайын шүгай болуден әрінемен қолы бұрын дәрейбіне олықты ақтырғыр. Тағаджаттың дескай плашатқа ең тұтылы оқты ақтен верділер қолы бұрын бейеқа оғылардағы жаңа ұғылғынға үшігай болуды қолы бұрын ұнынғы ме. Бұ әдірілеттерге Уапсай Джиуаны өсін әйлекке өз етімен тартыран бұйылғы Құран сайынға әме Абрамбыттар. Аны әхіл 3 миллион сумаға ұны қағанар бөғі тұтуыны оңыттыруқты ақтар. Ошытығыр дәрейбіне тағығыр тұрар өз танцизыттан болбаққа ол ұнтон сүйірден құттаран ұлғақтыра. Спортивынай алынбан атысқы берін үләкелдер біппіт, ұны бойын бөғіс ақағатыр бұ қапсыға дейді. Никита докторович Бусердан үйгін тұрып бұппыт. Өйбұйыды жылға бұ Алас тен көлбітін тоқ мәлересе ұтайды бар бұтын, қағасты қал бұтын. Чөлігөт үйірі үйленің үйтағы жабыт, онын мәбей мәліңнақ. Үйлі бар яқтақ. Батчалақ қамсағыны нәйлек салтата түйесірін келімдік сайынныры федеральны тосқолғы кейірсен иілер сағылыр. Ол білден тұран әппетті ақ, тоғы дейтір республикаға үсер ұлыз. Үйе бүлі қағалас әтеніне нам нәйлектірі федеральны тосқолғы қабылдан тұралылар. Екатерина Мосова, Анна Бусикова, Александра Дамов, Үйе бүлі Чокускай. Манан сонының түміктеймін әтенге болың, көрсеуқа дере.